Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Semangat. Palèng bâ'-bâppa' rèya tao cè' bâdâ beddhus. Kaulâ sampè' mèkkèr, "Lè, ma' cè' kompakka sara lakè'an è dinna' rè." Ternyata bâdâ beddhus sè budi. Èngghi, Bu, ta' ca-ngoca kaulâ, Bu. Masya Allah, rutinan. Lakè'an cè' bânnya', bâdâ beddhus sè ka', aduh. Muhammad. كله، وأعطاه من الآيات ما يؤمن على مثله بشر، شهادة له بصدقه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره مقدار عظيم، نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور، أما بعد. Sè kaulâ molja'aghi para alim ulama, para habaib, para kiai, wabil khusus Al Habib Hasan bin Muhammad Shadiq bin Husain bin Hadi Al Hamid. Jhughân sè kaulâ molja'aghi Ustadz Sugiono, jhughân ustad-ustad sè laèn sè ta' bisa èsebbhut tong-sèttong kèng ta' ngorangè rasa hormat kaulâ. Jhughân Sahibul Hajah Bapak Edo. Masya Allah. Nyaman Bapak Edo. Tuh, kenapa ya jadi Edo ya? Sallallahu Muhammad. Bapak Edo sekeluarga. Moga-moga hajhâddhâ ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga ana' sè anyama Muhammad Aril Zaidan Malik dhâddhi ana' sè soleh, dhâddhi ana' sè alèm, dhâddhi ana' sè berbakti, birran liwalidaihi. Amin, Allahumma amin. Amin, ya Rabbal alamin. Alhamdulillah, nèka tasyakkuran. Sè ka'emma tasyakkuran nèka noro' nampana Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah, sè ka'emma kaulâ bi' sampèyan nèka di setiap keadaan membuat kita bisa lebih dekat lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân jhân semma' kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La orèng mon èberri' nè'mat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, asokkor. Nah, dengan sokkor nèka sehingga kita bisa lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân ketika seseorang diberikan musibah, sabbhâr. Nah, dengan sabbhâr nèka kita semakin dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يكون كذلك إلا المؤمن. Tadâ' sè nga' nèka kecuali bagi orang-orang sè mukmin. Shallallahu Muhammad. Ya, samangkèn Pak Edo nèka tasyakkuran, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'emma èberri' titipan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' nèka titipan, Pak. Shallallahu Muhammad. Berapa banyak orèng sè terro andi' ana' ta' bisa andi' ana'. Berapa banyak orèng sè ta' terro andi' ana' èberri' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, bânnya' orèng terro andi' ana' ta' èberri' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ana' nèka titipan. Jhughân onèng dhibi' kaulâ, kanca kaulâ nèka bâdâ neng è Tarim bilân apolong bi' kaulâ, ismun nyamana nèka Abu Yunus. Beliau nèka terro ngerrem aja. Ta' terro langsung andi' ana'. Tapè subhanallah, ta' abit èberri' ana' polè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka. Ghânèka ana' nèka titipan. Dan jhughân kaulâ bi' sampèyan bagaimana mengikuti nampa jejak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'lè ana' nèka dhâddhi ana' sè soleh. Ma'lè dhâddhi ana' sè solehah. Ma'lè dhâddhi ana' sè berbakti. Ma'lè dhâddhi ana' sè takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kaulâ onèng bi' sampèyan, ana' buru laèr nèka soccè. Ana' nèka ta' onèng napa. Dhâddhi tergantung daripada rèng towana. Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, "Kullu maulud yulad alal fitrah." Kabbhi ana' sè buru laèr nèka yulad alal fitrah, soccè. Makè ana'na rèng kafir, èngghi. Makè ana'na rèng kafir, Pak. Mon ghi' buru laèr, seandainya ana' nèka ana'na rèng kafir, bânnè rèng muslim, rèng kafir, èngghi sèdhâ ghi' kènè', maka bhâkal jadi khodim nanti di surga. Sallallahu Muhammad. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, dua orang tuanya yang membuat dia jadi Nasrani, yang membuat dia jadi Yahudi. Sallallahu Muhammad. Ana' sè ta' onèng napa nè. Mangkana èajhâri bi' Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kaulâ bi' sampèyan nèka mon andi' ana'. Sè partama, mon ana' laèr, napa sè èkalakonè, Pak? Partama, ana' kalowar. Adzan. Sallallahu Muhammad. Adzan. Adzan napa nè? Tobbhu napa maghrib? Sallallahu Muhammad. Èngghi, nèka sunnah. Sunnah adzan. Dhâddhi mon ana' buru laèr nèka adzanè neng è kopèng kanan. Qomatta neng è kopèng kiri. Lha nèka, Pak. Dhâddhi nèka adzan sè partama èkèdhing bi' ana'. Jhâ' sampè' pas ana' buru laèr pas ènyanyèyaghi, Pak. Ampon senneng TikTok karaokean malolo. Sallallahu Muhammad. Ngabâsaghi kaulâ dâ' remma sè nèka kadhâng bâdâ neng è status karaoke malolo. Adhu, pola rè ghi' buru laèr ènyanyè'è bi' bapa'na. Sallallahu Muhammad. Bânnya' ta' bânnya'? Mangkana, buru laèr nèka adzanè, Pak. Karena napa? Karena dengan adzan ka'issa' sè partama èkèdhing bi' ana' nèka kalimatullah, kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyipta'aghi dengan kalimat yang agung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Nèka èjellassaghi ka ana'. Èpangèdingngaghi bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Besar. Lah, karena napa, Pak? Sobung ana' sè berbakti, sè norot ka rèng towa, melainkan membesarkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan memolja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon ana' ta' mempunyai ta'zim, ta' andi' hormat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' memolja Allah Subhanahu wa Ta'ala, 99% ana' nggak bakalan berbakti. Thank you. Tapè mon andi' ana' ta'zim ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlânnaghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâuwi laranganna daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ana' nèka pastè 99,999. Illallah Muhammad. Bakal berbakti kepada rèng towa. Èngghi. Karena nèka ajhârânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "La taqul lahuma uff, uffin. Parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pa'. Bânnè karo ghun soro jhâ' norot ka rèng towa. Sènga' yâ, jhâ' ka rèng towa kodhu norot. La, la. Bânnè nèka. Nèka rajâ sara, Pa'. Sampè' ta' norot ka rèng towa nèka, oh, morka Allah. Rèng towa morka, Allah morka. Dhâddhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala napa? Jhâ' sampè' bâ' ta' norot. La, la taqul lahuma uffin. Jhâ' sampè' bâ'en kaduwâ orèng towana rèya ngoca', "Adhu." Na', ngalla'aghi aèng. Adhu. Ta' ngoca' enten, enten, Bu, enten, Pa', enten. Karo ghun ngoca', "Adhu." Morka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èbâghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaif, dâ' remma mon ana' nèka ta'dhim kepada Allah, bhâkal noro'è napa dhâbuna Allah, napa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkana ana' nèka parajâ, pata'dhim ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakèra noro' nampana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sunnah kita orang mon ana' è buru laèr nèka adzan. Jhughân iqomah, èngghi. Napa polè sunnah jhughân ana' nèka ètahnik. Ètahnik nèka èberri' sesuatu sè manis atau enten sè afdhalla nèka korma. Nèka sunnah nè. Ana' nè. Jhughân sunnah ana' nèka èberri' nyama sè bhâghus. Shalli ala Muhammad. Lah, ana' sè nyama bhâghus nèka bânnè dâri ana'na. Dâri orèng towa. Sobung, Pa'. Ana' è buru laèr engko' nyamaè Carlos. Sobung. Shalli ala Muhammad. Èngghi, melainkan rèng towana. Jhâ' bâdâ orèng nyamana na'-kana' nèka Valentino Rossi. Èngghi bâdâ, Bu. Rèng towana sè èberri' nyama, naudzubillah. Shalli ala Muhammad. Èberri' nyama Valentino Rossi. Enten teng Ponraja'an todus ma' nyamaè nga' rèya ko' bi' bapa'. Shalli ala Muhammad. Terro di'-odi' neng è jhâlân. Yâ, pon Rossi, Pa'. Maèn ghi' neng jhâlân malolo, Pa'. Èngghi. Nama sè palèng bhâghus nèka napa? Yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Abdullah, Abdurrahim, Abdurrahman, èngghi jhughân nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyama Muhammad nèka, Pa', istimewa. Nyama Muhammad nèka istimewa. Sèra sè aberri' nyama nèka? Muhammad nèka. Shalli ala Muhammad. Anèka langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, sebelum ècipta'aghi Nabi Adam, daripada berapa èbu taon sè lalu, Nabi Adam ècipta'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrra napa? Ngabâs terpampang di pintu surga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haji, nama Muhammad terpampang sebelum Nabi Adam diciptakan. Shalli ala Muhammad. Nèka, Pa'. Palèng bhâghus nèka palèng nama nèka Muhammad. Èngghi, nèka bânnya' orèng sè ngoca', "Oh, Muhammad la bânnya'." Nyarè nyama sè laèn, nyama sè tadâ' neng è dhisa. Shalli ala Muhammad. Kaulâ andi' ghuru. Nyamana Muhammad Al-Khamis. Onèng kan, Al-Khamis nèka Muhammad Kalèma'. Mon bhâsa kita, Muhammad nomer lèma'. Èngghi, satarètanan kabbhi, Pak, lakè'. Nyaman Muhammad lèma'. Bâdâna Muhammad. Muhammad sèttong, Muhammad duwâ', Muhammad tello', Muhammad empa', Muhammad lèma'. Lha ghulâ, ghuru ghulâ nèka. Nyaman nèka Muhammad sè kalèma'. Bâdâna Muhammad. Ta' mèkkèr, Pak, engko' dâ' remma padâ bi' tarètan. Oh, bânnya' è dinna' la nyama Muhammad. Nah, jhâ' nyama nèka bânnè terro ghun dâ' remma èabâs orèng, tapè dâ' remma èabâs Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' neng è dhunnya maè sanèka, Pak, selesai gitu. Jhâ' bâdâ carèta nèka salamet ghârâ-ghârâ nyamana. Èngghi, bâdâ orèng nèka, Pak, ahli naraka. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala terro orèng nèka maso' sowarghâ. Allah sè terro. Tapè ta' langsung bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyarè sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga orèng nèka maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ tersebut. Ètanya'aghi orèng nèka ajhâlân dengan loyo, ajhâlân ka naraka. Wahai malaèkat, tanya'aghi kepada orèng rowa. Iyâ. Pola rowa andi' ghuru sè soleh. Ètanya'aghi, "Ya fulan, apa ajhâlân loyo ka naraka? Apa? Bâ'na pernah enjâ' andi' ghuru sè soleh?" "Adâ'." Ta' andi' ghuru soleh. Kanca sè soleh, tadâ'. Ajhâlân terros. Èkabâlâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nèka pon Maha Mengetahui, Pak. Onèng kabbhi. Tapè Allah nèka memberi sebab. Bukan sesuatu, Masya Allah, nyatanya Allah, Allah nèka memberi sebab. Saudara Muhammad. Kaulâ bi' sampèyan rejhekkè dâri sèra? Dâri Allah. Dâri Allah. Pas dâri attas langsung toron. Saudara Muhammad. Rejhekkè sampèyan, misalnya. Malem samangkèn nyambi beddhus, misalnya. Lepas beddhus, toron dâri attas, dâri langngè'. Warè dâri Allah, warè dâri manusia, semua rejhekkè daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bâdâ lantaranna, bâdâ sebab sehingga sampai kepada kita. Saudara Muhammad. Lo orèng nèka ètanya'aghi, ajhâlân ka naraka. Ta' andi' kanca, iyâ. Sampè' ètanya'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernah enjâ' ètoju' bi' orèng soleh? Orèng soleh toju' bi'. Ètanya'aghi polè, bâ'na pernah enjâ' toju' bi' orèng soleh? Enjâ'. Sakanjâ engko' rèng jhulânan kabbhi, jhâ' engko' rèng nyama Valentino Rossi. Ètanya'aghi polè, tanya'aghi, tanya'aghi. Apa? Nyaman sapa? Allah sè ètanya'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Tahu. Onèng ghun-ghun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman ngasih pelajaran sama kita. Tanya'aghi, mon nyamanna ajiyâ orèng soleh, angka' jiyâ ka sowarghâ. Saudara Muhammad. Bayangkan, Pak, daripada ini ulama mengambil hikmah bahwasanya nama yang baik bisa menyelamatkan nanti di akhirat. Saudara Muhammad. Bahkan bâdâ riwayat, orèng sè anyama Muhammad nèka aman daripada siksa. Saudara Muhammad. Dan juga sè anyama Muhammad nèka, mon è dâlem compo' bâdâ nyaman Muhammad, tunggu. Èngghi, nèka compo' bân arè èberse'è dhusana. Saudara Muhammad. Iya. Mangkana penting nyama nèka. Ya, masya Allah, nyamana bâdâ nyama Muhammad, senneng cara kaulâ. Èngghi, dhâddhi saè kaulâ omong fadilana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga orèng-orèng sè nyama Muhammad. Èngghi. Nèka sunnah. Kita orang memberi nama yang baik. Juga apa? Sunnah kita orang untuk akikah. Anak nèka sunnah akikah. Mon anak lakè' nèka sunnah du'ân. Du'ân beddhus atau kambing. Nèka padâ. Èngghi, mon rèng binè', mon ana' binè' nèka sunnana sèttong. Shalli ala Muhammad. Dan jhughân sunnah aidon sampon èlakonè obu' nèka èngghi ècokor nanti sedekah mellèyaghi daripada beratnya rambut ka'issa' sanapat gram, kèdhi' mellèyaghi emmas atau fiddah, perak. Afdal nèka emmas. Tapè bherri' perak ta' napa, tapè mon bisa ahsan, lebih bagus nèka sedekah dengan emas. Dan nèka sunnah-sunnah daripada orèng sè èghuru laèr. Dan nèka sè ngalakonè bânnè bhâi nèka. Pas bhâi jhâ' dhibi' ghellâ' bisa, tapi kaulâ buru. Bib cokor kaulâ bib, Pak. Allahumma. Jârèya sè ngalakonè kabbhi nèka rèng towana. Dan mangkana rèng towa nèka sè berperan penting untuk anak. Rèng towa nèka, Bu. Shalli ala Muhammad. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka palèng senneng ka anak. Cucunya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Du'en nèka, Bu, cintana Nabi besar Muhammad, Masya Allah. Bagaimana kita orang untuk cinta kepada anak kecil, mon noro' nampa Nabi, oh, istimewa. Seakan-akan nggak ada yang seperti itu. Sobung cintana na'-kana' ini, ya, melebihi Nabi. Shalli ala Muhammad. Èngghi, Nabi nèka, Bu, dhâri sakèng cintana ka na'-kana' ini, wabil khusus Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Nabi nèka pernah satu ketika abhâjâng. Abhâjâng nyambi Sayyidina Hasan, wa fi riwayah nyambi Sayyidina Husain. Mon sampèyan senneng ka Bib Hasan, nyambi Bib Hasan. Mon sampèyan senneng ka Bib Husain, nyambi Bib Husain. Shalli ala Muhammad. Jadi, Hasan Husain nèka, Bu, nyama Hasan Husain nèka dikatakan oleh Imam Suyuti di dalam kitabnya bahwasanya ini khusus untuk cucunya Nabi. Shalli ala Muhammad. Hasan wal Husain. Sobung nyama Hasan wal Husain. Hasan dan Husain itu sebelum cucunya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsèmpen bi' Allah untuk cucunya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya cuma Hasan, bukan Hasan. Hasan ada sahabatnya Nabi, tapi Hasan sobung. Shalli ala Muhammad. Èngghi. Jadi, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kan cinta ke Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini abhâjâng. Abhâjâng Nabi sallallahu alaihi wasallam berjamaah, Bu, bânnè bi' dhibi'ân. Berjamaah. Jadi imam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud, abit sujud. Bâdâ sahabat sèttong jâgâ. Bâdâ sakèng abit. Rasulullah ya. Jâgâ dâri sujud, jâgâ. Sahabatnya. Ya, bâs bâdâ Sayyidina Husain neng è attassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neng è lè'èrra. Èngghi. Dhâddhi, ngabâssaghi Rasulullah ghi' ta' jâgâ daripada sujud, sahabat sèttong nèka sujud polè. Shalli ala Muhammad. Èngghi. Sujud polè. Marè sanèka, lastarè abhâjâng, sahabat sè laèn kassa' sè ta' ngabâs Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jhâ' bâdâ Sayyidina Husain neng è attassa. Napa? Atanya, "Ya Rasulullah, bâdâ napa, ya Rasulullah? Kaulâ ta' biyasana abhâjâng bi' sampèyan jhâ' abit sara sujudda sampèyan. Bâdâ napa, ya Rasulullah? Napa bâdâ Al-Qur'an sè toron? Napa bâdâ parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita, untuk ommat sampèyan, ya Rasulullah?" Kullu dzalik lam yakun. Kabbhi sè bâ'na sangka rèya ta' terjadi. Bânnè. Anapa, ya Rasulullah? Iyâ, Sayyidina Husain naè' ka tang lè'èr, dhâddhi engko' ro ta' nyaman sè jâgâ daripada sujud sampè' Sayyidina Husain sè toron dhibi'. Sayyidina Husain toron buru engko' rèya jâgâ daripada sujud. Shalli ala Muhammad. Dhâri sakèng cintana ka Sayyidina Husain. Tapè, Bu, cintana Rasulullah nèka èngghi sobung riwayat teka' sèttong ataupun saparo. Sobung riwayat saparo nèka tambâi ghulâ. Allahumma. Èngghi Rasulullah nèka ta' senneng ka Sayyidina Husain, sobung. Tapè, Pak, Bu, ketika Sayyidina Husain mau makan satu butir kurma sè ta' halal bagi Sayyidina Husain, èkakan bi' Sayyidina Husain sabutèr, Pak. Kormana nèka sabutèr. Èngghi, napa? Tanang Rasulullah nèka maso'. Pak, napa nèka? Tanang maso' Madhurâ nèka. Èceddhu'. Oh, èceddhu'. Èceddhu'. Oh, tanang. Ècungki', ya. Èngghi, tanang Rasulullah nèka sampè' maso', Bu. Sampè' Sayyidina Husain nèka mota. Bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkalowarraghi sabutèr korma sè ta' halal nèka. Èceddhu'. Maso' tanang nèka. Tanang nèka maso' ka lisanna Sayyidina Husain. Sampè' mèra mon Sayyidina Husain. Sayyidina Muhammad. Ta' kena ini. Mon kaulâ bi' sampèyan, tinggal jhâ' ghi' ta' onèng napa, ta' dhusa. Nah, kena ini ta' dhusa, jhâ'. Èngghi, tinggal pon, aurat ta' èbukka' kalowar, ya, tinggal jhâ' ghi' na'-kana'. Lah, nèka èajhâri bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boleh kita orang memanjakan anak, yang penting tidak keluar daripada syariat. Boleh kita memanjakan anak semanja apapun, tapi kita tidak keluar daripada relnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn, ma' dhâddhi sampè' èceddhu'. Èngghi, na'-kana' ko ta' pernah sakonè' bâdâ è pondhuk misalnya. Oh, dinah lah, terserah tang ana' lah, cuma aku ta' bisa paksa, ya. Haji, Sayyidina Muhammad. Engko' ta' bisa paksa, ya. Jhâ' kabbhi nèka, Pak, Bu, butuh paksaan. Èngghi, makè sè nebbhu' mèk, ya. Sayyidina Muhammad. Bilâ èpaksa, Bu, mondhuk, Bu. Bânnè man-nyaman pas mondhuk. Langsung pernah enten. Bahkan, kaulâ nèka terro palèman mondhuk. Èngghi. Akhi nèka, Al-Habib Abdul Qadir nèka. Èngghi, napa dhâbuna? Molaè bânnè, peddhil sokon. Sayyidina Muhammad. Èngghi, Pak. Tao ngubu potong kok, ketimbang bantah mondhuk. Ya, nèka. Samangkèn, alhamdulillah, bisa nebbhu' mèk, nè. Sayyidina Muhammad. Tapè mon pon ngrasa'aghi nyaman mondhuk, Pak. Karena jhâ' sobung kita sè nyalamettè kita è dhunnya sampè' ka akhèrat, ya, melainkan nyarè èlmo, èlmona Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana mon andi' ana' nèka, sampèyan nèka sabâ' ka pondhuk. Sabâ' è kamar bhâi. Atau sampèyan nèka andi' ana' patao kadâ' aghâma. Terserah, Pak. Ana' nèka dhâddhiyâ presiden, dhâddhiyâ bidan, dhâddhiyâ dokter, dhâddhiyâ TNI, silahkan. Apapun cita-cita ana', tapè jhâ' sampè' loppa bekkalè èlmona Allah, bekkalè èlmona Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ana' dhâddhi TNI, ana' sè takwa, ana' sè berbakti kepada orang tua. Jadi bidan, bidan yang berbakti, bidan yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi presiden, jadi semua pejabat, jadi pejabat yang takut kepada Allah, ta' ngala' pèssèna rakyat. Saudara Muhammad. Kenapa? Dibekali ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, èngghi nèka pamator dhâri kaulâ. Bâdâ sala lopot nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.